Cui caan ahcun Singapore cozah rori in thla hran tuk ruangah zohman lun awi nawn lo ih tuihsun ni tiang an phih ringringmi Old Changi Hospital timi Singapore ih um sizung hlunpi thu ka rung rel ding. Old Changi Hospital timi sizung hlunpi hi thla hran tuk ruangah leitlun ah hin a lar zet ih, leitlun ih thlahrang bik sizung pakhat ah hin a tel ve. Kan theih zo vekin Mirang pawl cun 1819 ihsin Singapore cu an rak uk ih, kum 200 zukte sung an rak uk. Hmansehla cutivek ih an uk sung 1935 ah khan himi Old Changi Hospital timi hi an run din suak ih, Amah Mirang ralkap pawl a dam lomi pawl tuamhlawmnak hrangah an rak hmang. Asinain 1942 ahcun Japan pawl cun ram an run norsuak vivo ih Singapore khal an run la thei. Cutivekin Japan pawl cun Singapore an lak zan ah khan Mirang ralkap a surrender zomi pawl khal an that ih sizung ih a ummi mina pawl khal mi tampi an rak that. Singapore ih Alexandra Hospital tivek sizung ah khal an lut ih Mirang ralkap pawl cu an that ih mina tampi khal an rak that. Cutivekin Japan pawl cun Singapore cu an rak uk ih Mirang pawl in damlotu pawl hrang lawng ih an rak hmanmi Old Changi Hospital timi khal annih cun Mirang ralkap pawl hremnak ah an rak hmang. Cuih tlunah leitlun ralpi a voihnihnak a si vekin hmun tinkim ih an kaih ngahmi ralkap le mipi pawl hremnak ah an run hmang ih cutin Japan pawl cun himi Old Changi Hospital timi hi mi thahnak ah an run hmang. Japan pawl ih mi hrem dan hi ziangtlukin a rapthlak timi cu kan thei cio ko ding. Nunau mipa ti um loin an hrem ih, curuangah hi Old Changi Hospital timi cu ṭah-ai hremnak ah aw in a khat ih, cuih tlunah hi sizungpi hnuai ih a ummi secret room ah tla cun hi aiin a rapthlak tiin khal an rak rel. Japan pawl in an kaih ngahmi ralkap pawl an hremnak thilhri pawl khal tu tiangah hin hmuh ding a um lai. Cutivekin Japan pawl cun Singapore hi kum 4 zukte sung an rak uk ih, cutivek ih an uk lai ah Tuluk mipa 25,000 ihsin 50,000 tiang an rak that. Hmansehla annih ih an tarlang dan vek a si ahcun 5,000 hrang lawng kan that tiah an rel. Hmansehla Malaysia le Tuluk pawl ih tarlang dan vek a si ahcun 25,000 ihsin 50,000 karlak a si tiah an rel. Ziangruangah hitivekin mi an rak that ti a si le cu Japan pawl cun anmah dodaltu Tuluk pawl an pun sinsin ding an phan ruangah hin a si. Curuangah Japan pawl cun Singapore an uk lai ah khan mitkhelkhar le tattoo neimi pawl, anmah dodaltu ding ih an ruahmi, mifim mithiam pawl ih an ruahmi pawl cu motor sungah cun an ret thluh ih an zaten Changi tlangtluan ah khan an that thluh. Cuih tlunah a hrekkhat cu an meithal in a daih lo a si ahcun tipi sungah an hlon ih ti an leuh zik a si ahcun an rak kap that thluh. Cutivekin Japan pawl cun Tuluk mipa pawl an rak hrem ih kum 18 ihsin kum 50 karlak cu an that thluh zukte. Curuangah Changi tlangtluan hi a rak hoi zetnak san a si ih Hong Kong le Tanah Merah tivek pawl khal, Sentosa tivek pawl khalah an thahmi pawl an rak um. Curuangah khai hmun pawl khi a hoi zet ih, tuih caan ah khal kan vun zoh a si le Singapore ih Purple Line hi hoi zet lai tiah an rel. Cuih tlunah hi Old Changi Hospital timi ah hin Japan ralkap tampi cu pumna in an rak thi. Ziangruangah ti a si le ei in ding a harsa ih ei in a thianfai lo ruangah, tidai pawl an thianfai lo ruangah hin a si ih, cuih tlunah leitlun ralpi a thawh lai a si ruangah ei in ding an harsat zet ruangah dam lo in an thi thluh. Hitivekin Japan pawl in a surrender zomi Mirang ralkap pawl an thah reronak Alexandra Hospital tivek khal a rak hoi zet ko nain tu ahcun an hmang rero thei. Hmansehla Old Changi Hospital hi cu Japan pawl in mi hremnak rori ih, mi thahnak rori ih an rak hman ruangah tuihsun ni tiang a hoi lai ih, tuihsun ni tiang zohman luan aw nawn lo cozah rori in an rak khap. Hi Old Changi Hospital ah hin a nu in a fa a hawl lai a aw, asilole hman an hrem ruang ih nasa zet ih ai hrang rero ih a ṭap reromi ralkap pawl a aw, Japan ralkap pawl ih ti awn thawm tivek hi an thei rero. Cuih tlunah nauhak ṭah awn tivek khal theih ding a tam zet ih, nunau au aw khal theih ding a tam tuk ruangah 1997 in an rak phit ih, tuihsun ni tiang zohman a sungah hin luan awi nawn lo. Cuih tlunah hi Old Changi Hospital lawng hman si loin Changi tlangtluan, Tanah Merah, Purple Line tivek pawl ah hin nasa zetin a rak huai ih, hmansehla tu ahcun theih ding a mal zet thlang. Asinain cozah rori in Old Changi Hospital cu zohman feh nawn lo dingah an kham ih, a kiltu ding security khal an ret ṭhepṭhep. Vekin Japan pawl in Tuluk mipa pawl tam zet an rak thah ruangah dollar million 50 cawhkuan a pe ih, Singapore cozahpi cun hi dollar million 50 hi an ram ṭhansonak ding hrangah an hmang. Cutin lamzin pawl tuahnak ah an run hmang. Curuangah hi Old Changi Hospital timi sizungpi hi tuihsun tiang hmuh ding a um ringring ko nain a sungah cun zohman luan awi nawn lo, zohman luh a ngah lo. Hmansehla nan zoh duh a si ahcun nan va zoh thei. Asinain nan thlun dingmi dan pawl cu a um. Cuih dan sungih a thupi bikmi thil pakhat cu sangka neih tuk ih um lo ding hi a si. Ziangruangah ti a si le cozah rori an khapmi a si ruangah le security rori an retmi a si ruangah sangka neih tuk ih nan um a si le alarm a awn ding ih palik pawl an ra thlang ding. Curuangah nan va zoh a si khale sangka thawn naih tuk lo ding um ding hi ka run lo ca duh. Kan vun ruah ngaingai a si ahcun Old Changi Hospital i thil thleng hi rapthlakza, ṭihnungza thil a si ko nain, ziang ruangah a ra thleng ti a si ahcun do awknak ruangah i thlengmi thil hi a si. Curuangah do awknak hi mipi pawl in ziangtik hmanah kan duh lo ti an rak au reromi hi a si. Ziang ruangah ti a si le, do awknak ah hin ziangtluk in nehnak kan co khal a si le, mi pakhat khat i thinlung sungah cun hliamhma tumpi kum tampi tiang a um ringring thei ruangah hin a si.